anna edasi natukene meeleolus tribüüni peal ka, et elasite kaasa, toetasite, rahvas oli püsti. No kolmas koht meie väiksele klubile ei ole nalja asi. See on ikka kõva tulemus ja ega, no mis on salata, Rapla meestele meeldib publikut ikkagi üllatada ja jätta see vormistamine viimasel hetkel. Et, on olnud küll mänge, kus me oleme pikalt eest ära läinud esimese-teise veerandiga ja siis on nagu, see meeleolu on hoopis teine, kui ikkagi vormistamine jääb nagu viimasel hetkel ja publiku tõmbab see palju rohkem käib. Mida fänid arvasid, mängime sama meeskonna vastu 10. siin? Ja, ega tegelikult ju ei ole väga vahet, kelle vastu mängida, et Pärnu Valga Pärnu Rocki Kalev. See oli ikka väike üllatus ka, et see täna Pärnu võitis Rocki nii suurelt. Eks see arvata oli, et seda Rocki juba natuke võtab järgemini. Ja noh, kui me nüüd statistika järgi võtame, siis kui me oleme Valgad kõik nagu tõitnud, siis me oleme parem kui Valga Krooma. No jah, et ehk siis üritame seeriat jätkata reedel või? Absoluutselt. Oleme kohal taas. Aitäh sulle, Toni. Aitäh.